អរគុណវាដែលវាបានផ្សព្វផ្សាយនៅការពិតអំពីសហរដ្ឋអាមេរិកមានបងប្អូនណាបានមើលឃ្លីបវីដេអូរបស់វាទេវាខុសចម្លែកអាសូរកាយហ្នឹងវាផ្សាយរឿងពិតនៅអាមេរិកវាលោយវាដិញជាងពួកអាឆ្កែអាស៊ីសេរីណាពួកអាស៊ីសេរីពួក VOA វាអត់ផ្សាយអំពីព័ត៌មានពិតនៅសហរដ្ឋអាមេរិកឲ្យយើងដឹងទេក៏មិនពិតពួកគេបានបោះទីតាំងនៅសហរដ្ឋអាមេរិកក៏ដោយហើយគេអួតអាងថាគេនឹងគឺជាអ្នកផ្សាយព័ត៌មានពិតអញ្ចឹងយើងសួរថាតើនៅសហរដ្ឋអាមេរិកឥឡូវនេះតែកំពុងតែចលាចលនេះបាទអរគុណបងយាវដែលកំពុងតែចលាចលជាមួយនឹងអាវិបត្តិវីរុសកូវីដ -19 នេះឬដល់ថ្នាក់ថាមានស្លាប់ស្លាប់ច្រើនណាស់ស្លាប់រហូតដល់ថ្នាក់ដុតលែងតាន់ហើយឥឡូវកុំថាឡើយដល់ទៅបានក្រមគ្រួសារនៃសាកសពហ្នឹងយកទៅដុតឬមួយក៏យកទៅកប់បញ្ចុះអីធំត្រូវឥឡូវនេះគឺដល់ថ្នាក់ប៉ណ្ណេះបងប្អូនខ្ញុំមានរូបភាពពីសហរដ្ឋអាមេរិកមកវិញមានដល់ថ្នាក់ដល់ថ្នាក់គេយកអេលេវ៉ាទ័រទៅលើកសាកសពឲ្យគេរុញចូលក្នុងទូ class A ក្នុងឡាន class A របស់គេឲ្យគេដឹកជីកដៅមួយយ៉ាងធំចាក់ខ្មោចកប់រួមដែលខ្មែរយើងធ្លាប់តែឃើញនៅក្នុងសម័យអពតបងប្អូនមែនទេរុនដៅសាកសពរួមយើងឃើញតែក្នុងសម័យប៉ុលពតទេតែឥឡូវនេះគឺបានឃើញនៅពួកលោកខាងលិចហើយរុនដៅសាកសពរួមអស់លោកជឿដែរអត់មើលអស់លោកអាមេរិកមានបានទទួលព័ត៌មាននឹងដែរទេខ្ញុំគិតថាវីដេអូដែលខ្ញុំទទួលមកនេះគេនិយាយជាភាសាអង់គ្លេសនេះណាខ្ញុំគិតថាមិនមែនជាព័ត៌មាន fake គេមិនមែនជាព័ត៌មានคล้ายๆបាទហើយជាវីដេអូទៅទៀតបាទគេជីកដៅធំមួយចឹងហើយឡានដឹកសាកសពហ្នឹងទៅដល់ហ្នឹងគេតូចគូតគេចាក់បែនចាក់សាកសពហ្នឹងប្រមៀលចូលគ្នាមកដុំទៅឈូសលុបបណ្ដោយវាដល់ឆាក់ហ្នឹងវាដល់ឆាក់ហ្នឹងឥឡូវនេះស្ថានភាពនៅអាមេរិកក៏ប៉ុន្តែយើងមើលឃើញថាពួកអាអួតក្អេងក្អាងថាវានឹងផ្សាយព័ត៌មានពិតវាមិនលាក់លៀមទេវាមិនលាក់លៀមទេហើយវាចោទប្រកាន់មកថាប្រមុខរដ្ឋាភិបាលកម្ពុជាយើងសម្ដេចនាយករដ្ឋមន្ត្រីហ៊ុនសែនថាជាអ្នកលាក់លៀមព័ត៌មានពិតក៏ដោយមកអាចចុះអួតអ្នកណាអ្នកលាក់លៀមពិតប្រកបឥឡូវបងប្អូនចង់ដឹងព័ត៌មានពិតតែមានតែស្ដាប់អង្គពុកប្រាជ្ញឯងអង្គពុកប្រាជ្ញគិតថាយើងគ្រាន់តែបង្ហាញរឿងពិតខ្ញុំថាវាមិនដែលទោសមានទោសក្បត់ក្បាលឯងឥឡូវរឿងនៅអាមេរិករឿងនៅអឺរ៉ុបមានរឿងច្រើនណាស់ដែលពួកអាស៊ីសេរីពួក VOA ពួក Cambodia Daily វាអត់ផ្សាយមែនឬមែនឆ្លើយមកបងប្អូនវាផ្សាយទៅលំលំលំលំលំលំវាខ្លាចពួកយើងខ្មែរនៅក្នុងស្រុកនេះវាយតម្លៃទៅច្រវាយនាយរបស់វានឹងអន់ពេកណែរឿងវានៅកន្លែងនេះបាទអញ្ចឹងហើយបានជាខ្ញុំឃើញវីដេអូមួយណែរបស់ក្មេងប្រុសម្នាក់ឈ្មោះវាហៅថាអសូរកាយបាទឈ្មោះវាហៅថាអសូរកាយវាបាននិយាយរឿងពិតផ្ទាល់អំពីសហរដ្ឋអាមេរិកមកឲ្យយើងដឹងអញ្ចឹងយើងអរគុណវាវាគ្រាន់បើជាអាស៊ីសេរីឃើញទេឥឡូវខ្ញុំចង់ឲ្យបងប្អូនស្ដាប់អសូរកាយនឹងតិចមើលណាកុំឲ្យថាយើងចេះតែថាណាមើលបានប្រមាណអ្នកឲ្យជួយ share ឲ្យបានច្រើនតិចទៅមើលចិត្តខ្ញុំមកខ្ញុំចង់ឲ្យបាន 1K ឲ្យលឿនបន្តិចណាបាទលោកទីងឈិនណាតាពិសេសអាចជន់កាន់បត់មិននិយាយវាទេអានោះមកសត្វតពួកអាបៅពងក្រអាមេរិកកាំង
rương ấy lo lo bà mấy căng vì sệt rương ấy sập phía mấy căng sẽ cha chao cái đau cả hai cái mai ủa tí hó ra cái lọ máu này ho cái phong tay cho bắp đặt cùng liếp bọc cái mai cái phong tay cho bắp ở đây như cắt chùm nuôi bọc cái mai chẳng là dễ bị việc sai mà ngay bay đòn men rưu men cho lói á à nâng ở squad chỉ rắc ở đó bộ à gì giờ đây bà bộ VOA nó có thầm bao ông đây đây bị đôi cho khía đăng tại đó từ rương bất ở bó giá rớt àm rết rương slap rương ngọp rương banh khía rương cho khuất ấy ở rương ạc rõ ạc rõ nơi giá rớt àm rết việc bất chết chân nó ánh dây chân nhưng mình khai năng để dây ca bất chỉ môi biết thế mẹ nói bọn con tọc chui xe ở bàn chờn tịch máu khi ông nằm bay ở bọn con mà chung khi ông nằm chạy khi ông chạy rừng bật nè ông chạy xa xong lên bật nè lấy xong bọn con sẽ đạp vì mong là bản năng á sẽ đạp bà đá xe bà đá rồi nè xong sẽ đạp nè Xin chào tất cả các bạn, ngày nay nhóm miền ở miền sầm khăn miền tây, xin mời tất cả các bạn chia sẻ tất cả ở bom ở xã rồi nằm ở đây, bản xã tại bom miền này cứ nhóm ở bản tổ vì mật phe bọn nhóm, thời tiết như mình call từ quạt nằm bay là tất cả các bạn bản đạp thắt tá, nè đại ca đã ở chừng người cô nà nâng miệng ca đã mấy hai chữ than là phe chừng người nâng mấy ở xã rồi nằm ở đây chia sẻ chia sẻ đạo bom ở nè rồi không tin cái đông ở lower bạn nằm bón không ai yêu đôi nơi nắng chỉ biết xe ở rót Massachusetts bỏ lỡ những bạn đang nằm vào toàn bị quạt từ tôi bạn đang nằm bị phật mình tế thay mặt phe nhưng mà nè có miếng tụng mê đầu cổ rồi nè trong sàn là phiệp bài này thà ta mệt khác nhưng đang kho từ quạt nhưng kho ban ra sầm lấy nhưng mà trong bên trên một bộ quạt tế đang bay đã xa so với phiệp chuyên bộ quạt chẳng ok nhưng đang kho từ quạt hay nhưng đang ở những tờ Oakland đậm thà ta quạt cầm bông chụp sàn là cao vậy khác hay ở những tờ Oakland phồng bây giờ đấy khác chỉ biết xe bom bỏ nơi thì không lộ về Hello on. Please leave your message for. We call a chỗ nè, lấy we call mình đang tiệt. Thì nhập đại lý khó từ. Mình khó thế à con, trả vậy. Chả lơ phòng. Bà. Nick cứ chia sầm lên, rồi bóc mấy cho. Please leave your nơi giá rắc ảm rích bà ok là người mình thay mặt lưu con thứ mấy thử vì mua hai tha mua khăn Facebook vì hai tha à sâu rồi cài mua hả này mua bày xa cho sâu rồi cài hả này bày đá chê là thả bá là này ok là ok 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 alo on. Ok ôn là lời nó người bong cầm bông tại đạo video lái á chân là lời bộ quạt ở đây cầm bông tại đạp ấy chân người bong người còn ở trong ở này dậy bây giờ cara chừng người nâng tha tá này để cao chừng người nâng đi tha cara tầm bông cứ lẹ cái nào mày ហើយនឹងមានជំងឺអីអាចនឹងខ្មែរគេថាតុងស្ួតនឹងហើយនឹងមានឆ្នាំហើយនឹងប្រកាសដីយកអាចអាចអត់ផុតត្រង់អានេះក៏គាត់ដល់ខ្លួនធម្មតាតែគាត់ធ្វើការនៅពេទ្យហើយយ៉ាគាត់ទៅចាក់ស្វាងឲ្យអត់ទៅចាក់អត់មានដៃមានអីអញ្ចឹងគាត់មកវិញក៏ដៅខ្លួនខ្លងហើយទៅស្អាតអង្គបាត់កម្ដៅនឹងប៉ុន្តែថេសឺនៅស្ទើរផុសទៅហើយគឺមានជំងឺហ្នឹងអញ្ចឹងមានន័យថាជំងឺហ្នឹងក្តៅបាត់ក្តៅបាត់មែនអូន អត់មានរោគអីមកមើលទៅគឺមានធម្មតាហើយមានអ្នកខ្លះទៀតគឺខ្លាំងមកថ្នាក់ដកដង្ហើមមកឬប៉ុន្តែកម្រិតយើងនៅក្មេងៗមានន័យថានៅនិយាយបានឯបើតែពេលដែលយើងប្រឹងពេកទៅវាហត់យើងដកដង្ហើមមកធ្វើដែរហើយវាញ័រដៃញ័រជើងចង់រហូតប្រកែកហ្នឹងណាបើដល់ប្រកែកលេខគេហៅថាហត់ហត់ហត់អូខេអញ្ចឹងបន្ទាប់ពីអូនឯងកើតជំងឺហ្នឹង ប្រហែលថ្ងៃបណ្ដឹងខ្លួនថាเทสโพซิทีฟបានអីថែខ្លួនឯងឬក៏គ្រូពេទ្យថែឲ្យពេលដែលយើងក្រៅខ្លួននោះគឺយើងនៅអ្នកនៅស្រុកនេះសម្ដេចតេជោហ៊ុនសែននាយករដ្ឋមន្ត្រីនៃប្រទេសកម្ពុជាលើថ្ងៃទី1ដាក់ចឹងទៅបាទសូមជម្រាបជូនបងប្អូនជនរួមជាតិរបស់ជាតិថាអំបញ្ញមិញនេះគឺជាសំឡេងរបស់សកម្មជន
khang phát chăng đại biểu thư ca lái video bỏ biểu xài chanh bí sở rập ẩm rích khní trong bằng hành bạp bụi dương tổng ốc khní ở đăng thái ấy lâu ní khmai nâu sở rập ẩm rích có cầm bông tay bỏ chô mục chùm mùi nâng ca chá lông vì rít cô rà nà chá ơn khní nà à lâu nâng nâu khmai dương nâng ẩm rích có bà tay bốn miễn như trực bàn kịp bất bằng đáp toán đại tỷ hay dương còn mình toán đăng thật ở việc miên sở ma cung khám ai dương nơi ảm rích nâng cua quốc bây ta chui sai phó bởi bởi ta ta miên khám ai phỏa mạng nè nè để ban chá lông ảm rích cô rà nà nâng nè ní ta mà nè nâng tên nhỉ ní ní việc sai ta mùi nâng tên à bọn phố nè nhỉ nè nè xuống xa nhà ta ọc nè ngay ní nhóm miên nè nè cái nhá ហើយគឺខ្មែរគេថាសូមជួយនឹងខ្ញុំតាមថាទៅនឹងប្រកាសបដិយោអត់កើតអីទាំងអស់ហ្នឹងហើយក៏គាត់តែក្តៅខ្លួនធម្មតាតែគាត់ធ្វើការនៅពេទ្យហើយយ៉ាគាត់ទៅចាក់ស្វាងឲ្យអត់ទៅចាក់អត់មានដៃឲ្យជួយគាត់មកវិញក៏ក្តៅខ្លួនខ្លាំងហើយទៅស្អែកឡើងក៏បាត់កម្ដៅវិញប៉ុន្តែថេសទៅនៅជាផលស្រើហើយជួយលៀនជំងឺហ្នឹងអញ្ចឹងមានថាជំងឺហ្នឹងក្តៅបាត់ក្តៅបាត់មែនអូន เนี่ยสัมภาษณ์เนี่ยคลาสมีโซ่ตรงๆตอนเนี่ยคลาสมีโซ่มีโรคอะไรบอกมือก็จะมีทอมมาได้ให้เนี่ยคลาสก็คือคลาสมาถนัดต่อไปหาหมอหรือสัมภาษณ์กำเริบยังนึกไม่คลิ้งเนี่ยในทางในใหญ่บ้านในบ้านแต่เป็นอะไรยังตรงไปก็จะหอบยังต่อไปหาหมอที่หัวใจให้เรียนหัวใจเงาเชื่อใจหอบเป็นไก่เนี่ยเหมือนเราเป็นไก่เลยเนี่ยเราเลยหอบหอบหอบหอบหอบโอเคฉันประตูปีออนไลน์การ์ดเงินนั่ง ประมาณไงมันดังครูนท่าเทสโพสิทีฟบ้านไอ้แท็กครูนไอ้หรือก็ครูไปแทนเอาแต่ยังกระดาษครูนั่นก็ยังเนี่ยเนื้อส่งนี่ยังคอแบบเตยยืมให้แบบเตยยืมนั่นช่วยยืมเส้นทางการะยังแบบเบียดเลยแต่ยังมาการะยังทอมมาดาก็ทอมมาดาให้เขาเป็นแฮมเป็นเต็ดเป็ดเอาไอ้แท็กเป็ด แต่เราไม่ได้ใช้เทคโนโลยีแต่เป็นไปได้ยังกับการนำแต่จึงต้องมาเก็บเราไปกดแทสเราไปกดแทสต์คือกดบ้านฉลองจึงนั่งหรือเขาเนี่ยจำได้ยี่สิบกว่าจับเราไหมปลอดเจียจนขมายได้มีนสังเกตอเมริกันนี่คือเจียสมได้ระบบขโมยใส่เหมือนเนี่ยกดท้ากดสั่งใส่ครูนกด ทำเมียนตุกวิริสโคโรนาแต่ก็เติมสมไอเป็ดกี่บัญเจ้าเอาชะบ้าบ้าแต่ก็ปัดเตรียมเมียนฉลองแบนหรือแมนเป็ดในอเมริกาอัดมือเอาไว้แต่สำนางหายต่อยซาพัดได้บอกขโมยใส่ดังเถื่อกาขนมเป็ดแน่ใครนั่งมวยอย่าบังโอ้สับตอนได้ออกจังโบราณอเมริกาเตยเตียด หรือก่อปุ่นรักไม้สังเกตอเมริกดอเตียดได้ขมิ้นสำนางมิ้นปะได้หรือมิ้นประปุ่นหรือมิ้นยึดสันดานทั่วกาครั้งเหมือนตีเป็ดแต่บอสรัฐอเมริกเวียนเหมือนงบดอยเหมือนดังมูลเฮต่ะแมนหรือบุยก่อแมนอันนั้นใส่เต้าเมื่อปุ่นอาชัยแต่การเชื่องสหรัฐอเมริกอย่างไรฮะปอนด์มิ้นทนนั่งอย่างไม่เว้น สำได้นี่เจ็งปีสำได้ระบบประชาชนขมายสังเกตอเมริกมันแม่นสำได้เลียปัวมันแม่นสำได้คลายมันล้อมเต้สดายนะบัดซึ่งจะคลาวเจมส์ซอกจบออนไลน์จะมวยคดีจังไอเจมส์ซอกหลังบอลยิงติดผัวเจมส์ซอกนั่งก็ตายแท้ก็ตายแต่อุดอ้างมันเทิมแต่เจมส์ซอกเต้แต่สั่งต่างอ้อนั่งขมายยิงเนื้ออเมริกนั่งตายแต่อุดอ้างเท่า ปรอปอนสกับพิบาลเนื้ออเมริกเกตินีรับรองบ่าวปอนเมียนจำบานเนี่ยเมียนจำสำได้อ่านลงนะเวียทรอปดิยีดูดองไอ้พวกยืนขมายขนมสกทำไมเจ้เวียทาขมายขนมสกอ่ะเอาแต่เกิดฉลองจมงูโคโรนาเนี่ยแต่นี่มองแปดสิบเปอร์ร้อยงอบคดิกวิ่งใหญ่จังไอ้แต่บ่าวเวียวิ่งเวียแต่นี่รู้แปดสิบเปอร์ร้อยเติมร้อยเปอร์ร้อยเนี่ย เราใส่บางคนยังเราใส่วิอุดมั้งวิอุดเท่าเป็ดเนื้ออเมริกันคลังนาเกี่ยวจะตกดักจะมวยปะเชียร์ปอร์ตเกน่า
mình mệt đôi pet sọc không ai tóc ai phải chia bơ rót slap nè mà bây mình chạm bàn ở chạm bàn ấy cục kia mà chạm còn là cái bàn tham bàn là chạm ní cứ chưa sầm đây à long sự quân thế khi ông gặp lọt bàn vô mà chạm sai chun bóng phố này mệt đại tế vì ốt chắc nè ta là bóng phố lưu vậy lư bơ rót không ai nơi à mà lấy con gì vậy ọt cú ơi à nó cọt để ọt à lấy đi dương còn toàn đang là tao vesna rồi bỏ con giằng bạch thế à lấy nó nghe nét đây này dễ nó mình đang giằng bạch thế hai con mình đang ra à nè sầm phi nó còn mình đang giằng bạch đấy nè à nát kia đấy bất bền tại cái bôi cho bôi tầng ở kia miền đất địa ca này vô bài bạch chăng thọp chê bạch mát ca tiên thay tê đi là mộc rất là tha bị ba cam của chia đòi bạc ca na khi nhom ắt miền tục không chết thế tại khi nông sản than là phiền đi khăm ai na cả đời mình tha khăm ai nơi àm đấy mình tha khăm ai nơi sọc hẻm mình tha khăm ai nơi ô sa li rồi cọ khăm ai nơi nông sọc khăm ai đấy pê đi cứ lên dương lên dễ cái này rương rương đơn địa ca vô bài thì đây nè dương dương từ mù mất cái này dương từ mù mót cái này dương từ mù mà tệ cái này รวมชื่อจับจะบุยคณีนะให้เธอไม่ช่วยคณีขนมเกลียเมียนอาซอนมาลองนี่ได้มันกึศปีนันเดียการอยู่บายเทนังตาสวรรค์ยังนะบางโป้นะอันนั้นดีคณีเอาชาวบ้านร้อนนะอันนั้นบางโป้นเยอะไงแล้วเนี่ยมันแมนปุ่ยเยอะหัวคณีนั่งขมายนั่งขนมสกนั่งนะเตยอันนั้นคณีเยอะขนมสกนี่นะนะขมายนั่งขนมสกอัตตอนมันสลับมาแน่ngày nắng á cứ ăn miên rộp mà nẹt quan tầm miên ăn miên cái sâu nẹt ngày nắng mình thân ta sâu nẹt đi thay em tiền ai chia ba loại chia pi nẹt thời tiết nè về tờ dè nó sột không ai tay ở vây đại dương cô ấy sòng vậy cô ấy à nát cứ bom bom không ai nữa mình đấy nơi Paris nơi Alman nơi Angle mình đang thả tao miên không ai phải mà nẹt để ai chiên từ đó cả sập rồng cua đời xa bị bắt covid tầm bốn đi nhé à, lấy sập bị bắt to tiền nè nhưng tiền từ cua bẹt nó kẹp thà lấy từ đây nhưng chọn ngay nhưng cần mấy hay cua bẹt nó kẹp thà bao giờ bị đây nhưng chọn ngay nhưng rồi phía rồi chọn đây hay mấy cái tiền là tiền của mấy khác về bên liền thì kẹp nhầm chân hay cái thà hay cái những cái cô cứ mấy người được cái chân thì chủ địa bàn ở cái thà cô nó có chọn này hay vậy nhưng mà đánh thà nhưng mẹ chồng lo đây nhưng ở đây nhưng lại chồng lo nhau còn tay nhưng thời gian nó không lại còn lọc ra bởi vì chỉ nhung chọn muốn qua bên đây thà mình lúc phải chọn thì nhung lại còn lọc ra nó ở lọ thì buồn chẳng bên này tha bắt toa pì chọn chỉ người đang ở lỡ khang khổ xa ổn hay nằm ổn ta nơi mình đi pet được gần đập tè đập tè hai đồng rồi pet chạy nơi tè của giờ mà sao thì dân tập pet chứ dân tập tập như chân tập pet pet nó cứ đạp cái tua ta nè ngôn này lại cuộn nọ ta ham ở cái việc làm những tên cái tất cả oxygen chuyển cuộn nhúng nó đỏ ban nó thở ca nhà mẹ ban cái ai nó pet sinh nó của bớt phê na để dân nọ ta ham lên rồi đấy cứ cái kho này còn vốn giờ tập đạp oxygen nó cuộn tập tục cầm lên cầm nát pet cầm lên cầm nát thì nó dân ở đây hay là nhà cái nó rồi dương những lần mà kèm con này anh thấy chú nhà chú ok chân vô lời cho mình tham ổn cả chú ngư khổ đàn án năng bình tái để xa tại khám một tí bếp khóa ổng bà có đôi chìa khóa khủ bếp có xong bị đại dương kê ai nói tin để khóa nhưng mà cất thật cái khóa rơi mùm bởi chứ nhỏ đó bình tái cái kê phẹt dương thả ở áo tư bởi chú thả bởi chân okay. Dương tư cứ kia rồi dương chóng á khóa okay. Dương rồi dương sạp mà như nào nên tự dương nó tên cái thả đọc buôn ngay thì dương chóng khóa dương ảnh khuẩn thì nó dương không chịu ba khuôn nó tên ok thật ấy thôi nhà bớt cô ta bởi dương tư bê nó cứ đặt phụ thường thương dương ảnh chóng chung như tên kê chung nhà cô vị cầm rật thương là nó dương nguyên cô vị tái tại dương là điện nạc tục dương ảnh ạ cả rõ dương ảnh chênh khóa của dương nó có mê cao vị cây nó rừng môn khóa bộ mình nó chắc cứ tư mỗi โอเค vô lên chân mù là hai đập bay toàn tới được sao dương khai dương chlóng pin nhạc bật hồn chân bà dương nâng té dương liên pho bắt qua pin nhạc mà xem thì dương nẹt mắt trắng thì dương nó đập nung té phần tay cho bà nẹt kê
khôi nhưng mà cái ai bạc là cái tình ấy nhằm ba pra lùi pra ấy chân thì ơn chóng vì chút bị trai mà nhạc đau ám rịch chút chóng trai mà sàn chân của nhạc chứ ai được tiệm bạn tôi cũng mình cũng nhận ác rạc cái đau từ đọc đặt tình ấy. Ok, chấm đất nhi, dương xong chấm miệt bọn bọn thà. Dương tam xong đầy, rồi bọc môi sầy. Đại xanh thần nhiên tam tu được sắp. Nơi ai giả rốt ẩm rịch, bằng chạy mà đoàn tiết chung bọn bọn mất nhạc sạch đập và xúc tiền lại. Xong chấm riệp thà, xa xong lên thì dây xa xong khá nê rồi viên mà lúc rốt mà nẹ nâng mà lúc sầy mà nẹ nít. Mình mến chia xong lên rồi bọc bọc chia bọc rốt khmai nơi sọc khmai dương tì. Nít cứ chia rương bất rồi bọc khmai dương. Nếu xa hạ rớt ẩm rịch. Chẳng mất để con lược ẩm bánh bánh thua ở dưỡng chạp ở rõm trọng tha. Có thể dễ thản trẻ. Có tha ở lâu đi đây có cả cợt. Luôn có năng có cợt. Côn đồ bó có năng có cợt. Tại có chong. Có chong khó tư đồng bấy ai bệt năng nôm có tư xâm ra. Nơi bình tì bệt nơi xa rớt ẩm rịch. Tại một tí bếp xa rớt ảm rách bàn chlòi bảo vệnh tha cổng màu ấy. Để phía bá khuôn ấy nơi tiền nâng tâu. Nè. Cảm hẹt phó kê tha anh chè. Kê tha này ấy nơi chlòn tích tuột. Chlòn đá tái mình toán thuần thường ngồn. Chẳng để mơ chờ ngứ khuôn ấy tâu. Vì tâu chẳng ạ. Chẳng hỏi từ ban chi ở khu bôi xoay nâng quạt đắc ca xanh thì than. Vì đầm lây sập hiệp ca COVID nâng xả rắp ẩm rách tha. Đòi xa tè. Rắp tạ bào. Đòi xa tè. Vì xây sọc khá phị ba nâng xả rắp ẩm rách miên phiếp cho lọc bà hào. Á nụ nhát ai nạp tục virus corona. Ai đê tam tè riêng khuôn nè. Lại nâng à. Khuyên việc khâu bị bệt khám ai dương này. Khám ai dương răng rục rô. Đàm bay bà mô nhạc cho ngư mọc phía ba. Rí ai xa hạ rát ảm rích. Bay chỉ khuyên. Nẹ vích cho miên. Khâu viết đọc bằng bốn hai. Từ chiếm mấn. Tổ tuôn vô tờ phía ba. Hói thà nè anh. Phía ba nâng phía tờ. Trong nâng ấy, đại nét đại miên tốt virus corona bằng tách bằng tôi được nóng khốn nó ai đã bán, ai chi làn bán, tập xa, tập sau bán, tẩu. Đó là việc tẩu đó nha, anh đang hỏi đại việc chế. Chế ca trầm lòng. Đó là xã công đồ tây tiên. Ní, chỉ hẹt phó đại dương tướp tên nâng rô khơi. Sạp toàn nét giống như vậy chẳng. Khi ông phải dùng thoảng khía cái lại nâng ai lùm ách một chân á, ai dùng bàn thế bọn bồn. Dương cơn tài chóng thơ ca priếp thiếp ẩm phí chậm nát ca sọc khá bị bà rô bọc bếp khám ai dương nâng bếp xả rọc ẩm rịch. Xa lộ bọn lộ mơ. Xong thì dây mà đoàn tiệt. Bếp khám ai dương môn trây COVID nhầm phở biết thầm môn trây COVID tầm bọn tầm. Ná, ok. Môn trây COVID dương, bán đất đầy đất trường, prăng prang rốt rốt. Nét đẹp tốt virus corona. Nông cô bỏng nón đầm bay gió quá tập xếp hát ở chìa. Tôi mà vinh, bếp nơi giả rắc ảm rịch. Rốt khơi nhạc chung ngư đẹp tốt virus corona hơi. Bài chìa, phép nhạc chung ngư đông tha ở đệ tia thơ. Anh có mau định bếp, anh ta mau bếp, anh ngọp và ta chạp ta tiết này với tao chè. Vì bố bếp, anh viên biến sắp ta nhẹ thông ngôn thông ngô. Né, cầm rất thông ngôn ta hơi. Chẳng là anh chư tình tối nhắn á. Anh phía ba luôn anh ta, anh mau bếp, anh chặt với chó lóng chỗ lửa đá ngọp và đau nè. Nơi em rách kê bằng phây và chia bó rắc, mình ai ta định bếp. Rương về nơi cái này nè. Nâng hơi chỉ hai phó chùm lòng. Nâng hơi đá giả rắc em rách. Còn bông tài chụp vị bạch virus corona. Pi mùi thang ngay rất tài khlang tơ khlang tơ. Chẳng dương có kết ra máy tờ đó. Thuyết ở rộp. Bà hẹ chị đôi khỉa đại tì. Chẳng kết thả bà hẹ chị đôi khỉa. À lấy xong sẽ đáp qua bà tò. Ok, chẳng vô lời chẳng bên này tha.
phụ sau này than tham mình men tập phụ mình này đã nộp tiền này tây tiệt đã phụ con đã đăng luôn rồi con nộp tiền đã men nọ năng ai hay ai chỉ muốn nâng bèn nhẹ nhàng nhau mới tham vì ở số ở cà rạ hay nâng số khá hay nâng thuần thuần chân lẽ khá tục men tập bát bèn đăng hai thời dương liên nó cực kỳ là bạn sang ở dương tập thay pha thay đa tụi bèn là dương tập thay nâng nhẹ đại kia tầm bát ở từ bèn nâng cứ miền này thật hiệu rồi nâng cứ đại kia pro mấy tầng hay bèn kia từ thay nước bao cái chi lan châu ta được không ạ chân cái thọ thấu như chi lan châu thì mình tăng của so mới thì lượng ngoài dương đó chân hay vì sai tầm bảy máu chẳng là tập hòa bằng tay nhạc nhạc tục khăn mốn tập nó thuyến tại là cái tên thẹp mốn cho nó nhạc khóa mạc tịch hay nhạc nó lô quay mít mất thẹp ở đây giống cho lòng tiên nhạy và tay thì nó kẹt được khi nhạc ok mạc quạt mũi thì như thế mặc tên nó cao thì nó kẹt ok chẳng ơi phá ôn miên ơi biểu phá đâm phá nhà ấy tập can bóng phá ôn được không thì kẹt lô về cơ đôi chiếc bom phun khmai nơi xã rốt âm bờ cơ đôi chiếc bom phun khmai nơi sọc khmai cơ đôi chiếc tu tiền bị phập lô miền bị ép đâm phía không niềm phun chìm đủ mà nhé đại chlong mê rộng nằng nhà khoản trong thẹp tha mà sơn chỉ dương anh lớn đi và dương ở đông như thanh nam ấy tê tê thẹp hơi tha và chlong như tập bán chlong hay là ở bên thanh nam chấm thơ mấy nơi kê mà là dạ xe lại chúng mình đây thả lời nếp ôn trong bản nhà tha cùng từ na từng bị phù ở lời nâng so bây tập ôn to này cao chữ nâng còn nơi thả đai hay bây dương khoa là bỏ nhắm mấy dương tập xa mẹ nọ nhưng tập xa nhưng chạy sang ngay đây kia chọn nhớ chọn từng bậc tên cho mà ngay chọn cái mướn nè à bông ok hay cùng tên ấy là bao ấy trái tru bao lan bậc tên ấy mặt tên cây nhám từ là bao không tên hay do bậc đạo liên thuê tuổi nhưng mà tham muốn chứ mẹ là tham muốn những chiêu mồi nè chứ thuê ba mươi chỉ muốn khi nào chỉ đạo được đấy muốn khi nào chứ thì phải rồi chọn tham muốn chân thì kẹt đại đại những người khmer miền bắc kẹt đại đại chứ như là không tên như mình chọn bông tay nhúng thì chọn ấy không ok chắc mũi tiền bọn hiệp bong thà ở chừng nướng rĩ hai miên là mỏ đây là mỏ chương tiền mền này đây nhung rĩ tay nhung bạn rĩ tay nhung là mua đại cái rạp xây nhà tay được tay sờ tay nhung tay thà là tiền tay sờ được nhà cho người ta mà tên chị dương nhà chị ngư dương cả muốn dương nhà chị ngư ấy khăn khuôn chứ chị ngư nó việc việc hôm mà khăn mỏ ngập sâm tay đi cho hơn sang đi cho ra mình trên đây prate campuchia là ngày tìm mua bát xong mà chia sẻ gì mà đang giờ mạch tới pa là volta chlong dạ mẹ là mòn á mà nhân vậy pi à đi nâng bằng pon vô mạch đá bằng pon chân rôm chia tầng ngọc này bả xong giờ bò bằng pon bây giờ mất mình tách má thả tá vô đôi bên đây đây chấm po xa sầm lên rộ bò bong bóng khả mẹ đến nơi giả rọt làm rịch ní bong bóng vô đôi một lệch đài khẩm ăn mà bà mẹ khẩm ăn mà bong bóng vô lệch đài sẽ chết bong bóng này vô là mấy cả bán này ná vô vô giang ná chỉ rưỡng là bong bóng ná lấy xong bong bóng sẽ đập vào to tiệt ná hơi dời đặt nào bong bóng ơi khi ông đọc hơi chân bà hay ơi bà sân chỉ quạt ơi non kia từ đá hạt đá cùng quạt căn từ bờ châu một phù này nè không thể tận đá còn ở dương chân từ kiểu từ tình anh nhâm nữa căn nuôi căn này được kia thiệt rồi cho ông cái nào bà sân chỉ nhận chui nằm rồi như cái ở một cái thằng ốc miên họ miên lại từ nhận chui khoang thì ai giờ tập về cho mà lấy thang nhận lên lấy kịp thẹp tại chúng luôn là nhận cá chúng ta chạy ra kịp bật ở cái tạm lẽ cái nhưng chưa từng ngặt chứ nó chưa ở thẹp thằng nhận má cá chứ chưa ở đứng thằng nhận má cá để cái khác cái số tâm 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 cái khác cái ốc tâm chứ nhưng mà đơn giản là sao chứ giờ ở nhưng mà không tiếc trả sao mà tiếc nhận từ ok ok chắc người bom mình tập phần đăng tê hay mình tập bịa than chun po ai ôn để than chập chia hay đo cầm lắng chất ai đang mua mà ôn bị phù ấy ở ai ở đây ấy nắng cô này nắng thời thời đang mua bằng chẳng tê ở để than cô này ở lại ở ở cái để than nên là không mình đăng chắc á thời ca ở ai chia chấm bò mình chắc á bạn ai chlong chứ mình ha bạn ai chlong phốt bịa tất nó cứ phốt ai mẹ nó ờ bẹt
tay khoảng trẻ dân tha dân xong hay dân dân ở cả dân xong bên lưu này chứ ai mà xây kia nhưng nói chút kia ba nhưng nói kênh xây kia tận ở đây kênh khổng cô nhân kê nơi sofa thằng chơi nhân kê nơi sofa thằng sờ đam thuộc cái tục nhân này mình tập tì thì mình chơi kê một bàn tay nhẹ nó đi mệt giống hiện rồi xong cái ráo nó tay quạt nó tới lượn on ấy chứ nó lại cái thời gian đấy nó cái lượn trái từ bán nó hay nhẹ có tên nó á tận đó ừ, chắc là xong bây giờ nè, rùm miền ai nó làm miền ở Trà Khâu nó còn thôi cả để sờ đóng tiền này, còn tay giờ mà ai bị chơi chung một bàn lại phá bỏ đó miền nó, mà bị chơi nhé, nhưng mà quạt khó, đọc quạt đang tài ngộ đang quạt khó, nữ thì quạt như nào, chắc là mất phải anh quạt phải mình tên, có miền miền khó là dù chụp nào là tây tiền miền nó, nhưng mà trong thế kê vẫn tay thì chân ai nhỉ? Ok, chẳng hạn ai ôn nó con trở này ở này kế như này chun pò này chập chìa su su ôn nè bye bye ok là được ok này ok khi nhé à lỡ nhóm ban cho tôi đầm nắng nắng pì mật phe là nhóm score tầm đong bạn cứ quát thọp tập ba tập cam mỗi nhóm hay quát nó là sao rồi làm ở đấy nơi te bảo mật đồng nhóm đái cứ nơi tì krong low well mỗi khi này trong video này phe chun ao nhẹ để nơi tì krong low well chìm sẻ chà chun quạt này là đặc biệt bom pháo mật phe ấy thạch chun quạt phe chun tất cả những cột tầng áo khnì chìm xe này nó sọc mai nó sọc na cả đảo cứ chừng ngứa nó ra hai mền tên hai bật toa để chừng ngứa nó ra sáu đoạn đại can từ địa đa khang đại sa tiền trang người ta hay khơi nhảy bộ quạt chư sa sa cái ao nập te bị phù và cây giờ tập bát thì khai bộ quạt nó tròn pì nhẹ thôn thôn tử chân khai ba bao đời dù chuột bộ quạt bộ tay nhẹ khác nập te chân về là bộ quạt ở hè nhám ỏng co ấy ở sang lái có thể tự chạm sang có thể tự nhảy nhám chân tam giờ lôi tam giờ ấy nó có bộ quạt ai tròn tất cả này ở tây đai chắc mới chỉ mua là hai đài sao ra làm bệnh cả sao như đó khi nơi không tiền nắng cứ chỉ đương ca bật mình mềm cả họ tế cứ ca bật này tặng ở khnì ba này tặng ở khnì giải dụ chỉ vấn này tặng ở khnì cứ nộp tiền vì phụ ai lấy hưởng nó cứ sầm khăn là cứ nhóm khuôn ai nộp tiền là miếng mật phẹt cản chắc á nhóm nào sau ai làm nhóm cái nào sau đấy khnì chắc là vì ông mới đi xôm xe chút bom ôn tu tiền mà tiền tu tiền phổ lộ xong bây giờ tặng ở khnì nhóm miếng pi ấy đành dành cả với phần nắng này vì phụ ấy nhóm có đang hưởng lên năng đài thấy trăm thay này đã cao chứ đang ở lâu cũng đa pin sao nó làm được đấy đa không cái này à, tiền nghèo cao tiền nghèo mình cao, chẳng mà rồi phải rồi cứ chlong bỏ, cứ crop tiền lại everywhere, ok, ok chuẩn, bà ok ổn, ok, nè, sổ cai, bà sổ cai, bà, ok nè, à lời cất ở mày, dừng, à lời đi, con à chi còn ngoạp, con bị khốt còn ngoạp, cất ở mày à lời. Tại vì sầm nang na sầm nang khăm ai dương được không bật tê nè vì tên chết thì với nhà lớn đi à lấy rôm kết kia tích mơ kết ở mai à lấy nằm bằng bồn pi tầm bồn lao dương tổ tu ban nơi po đầm miên tích tu chỉ đi bằng phật ông pi sốc túc bằng bồn khăm ai dương đại nơi tầm bắn cầm phung tài cứu thân nạn đi à lỡ thay đi dương ban đăng cho ba anh nắng tầm mình nè hay à lỡ tam tam sầm đây rồi bỏ qua than nơi miền khăm ai chỉ tra ơn tiết đại cầm phung tài tốt với risco là nè nơi giờ rót làm đây cho nơi Paris cho nơi Alamang cho nơi Italy cho nơi chắc cầm phục Anh Lê rồi nơi Swiss rư còn nơi Australia, ta ở miền Khmer phần man nè chơi, đi thì dễ là rương đạch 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 lại, rương Khmer. Ta ở nơi miền sau Khmer phần man nè tiết. Nơi ai bỏ ra tê, còn bông tẹp tốt nơi mê rốt chẳng rãi đi, bọn bông chui kết ta ngọt nì. À lâu kết là mạch. Kết là mạch. Khi nế rớt bị bà tê dương tơ, thả ta chẳng sợi sốc. Ở Việt Nam sẽ bay mà nè nơi ai sẽ rất ẩm rệt nơi ai ở Rốc rồi có Australia lại nặng lạ à lớn đó tập phê vì mà chụp à đi khai ta cửa thò mà chết bằng plan thì phục lộp à lớn chung chết ở bò dương chim cho ở bò dương thằng ăn đi cầm bông tay rong phá bà bò là dương kết ở mày xong cho bò bằng bò ổn mà xong rồi bỏ bằng bọn tình mà là kết mày nơi ai ảm rích
pet kế ắt do chết tục đạn bằng phôn ban lư thằng ắt này hay kế ắt khoa sao kế ắt khoa sao bởi lẽ anh ơi đào pin tại ti krong ơi ru bài tam phom bà la rồi bỏ anh tới gãy ngọp ngày nay ngọp tới là rừng dôm ơi pet mớ kế tháp pet kế nai hơi pin hơi vì tới trên chân tới chư tình tôi dạy nơi tia tới hình chân tới dưới ngày na tự đắng mà đăng chi anh na chi anh ấy đã bị đau pin tập xa pin tập sau pin tập ti cong và thằng ọt năng nia tơ ca ruột đây nia tơ ca thôi ca là mấy chuyện chân chỉ vật đây thương mạch à lấy thương mạch xong cho bọn tịch mà bọn bồn khi ông chết tại lược ấy không niêm dương kiếm biến chiêm cho mai được khi nè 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 gọi là lược cái nè bảo sân chia trong con tại bảo biết ấy thà bảo sân chia khi ông cả là nay đài dương Campuchia ai kết thà sắm mắt tập hiếp là bao dương bất chỉ ai phía bàn nét đẹp tốt virus corona ở chia bàn mềm phía rồi có phụ nát để dưỡng trở mơ là chia xong trong tang xong lôi mua chút bọn phôn ta ai đại tì bà sân chỉ dưỡng bà cá thà vậy này ông bà má đi nè bọn phôn á ông bà má đi chui bị cha rà thằng ốc ni ta dương vậy chân tư ca lược lang nó bọc trong cái tập tư kết tha về tư mình đua chứ trong đăng thả tư mình đua chứ ta chết từ lược ta không đem được thoát cái máy chim cho cái máy được kia ưu ti ho tha bà sân chia rồi là tha bị bà cái máy dương nè lúc bị cha là na cục chung chui tới hay sập Obama thả lúc bà ca tha ok nè cục bom ôn cái máy chẳng lai chẳng buông để đăng thạc luôn miên tốt với risco là na hơi nè xong mày ta mau chun ho mau sọc mai mà mày đây năng nào bằng bỏ là dễ chăng dọn tập này với anh đã ta nó pu dương á sa dương á thường mày cho bằng bỏ tao ai thưa ruột thế nó viên lồng ba anh chết rồi tiếc nè bà sân chỉ dương ai mau hơi nữa nghe vì ắt miên chôn hot chi mà thiệt nè lấy hai tức mà tam ta hả ưu ti hot là lấy chôn hot là mỗi đặc biệt rồi nè hot mau pi em rich sầm đắng mau khmai lấy su thì chôn hot nó kiệt đặc ắt pi rồi nè nó sắp tập tốt với risk corona đó khmai ông bà má đấy nè tử vậy cái ăn đặc mà thiệt à cơm hôm nay cái sao cho nó kia ăn đất mà tiết nè đây là gì anh ấy dương dây bị phơi chết dương thận dương dương kịch chân nè dương che ao ở đây nè bò tê dương che ao ở đây nè nè nếu vi bò tê châu mau bông sau mấy chân dương dương che phía ba chun chiết bà răng chun chiết ông lê sập bẹp sập giang bàn chi ở hai chun chiết chân ấy đằng nè tại đó hôm nay dương bèn tê như kịch mày hay à lớn cái này có bông cái nơi nơi mọt chú mô ra nã này kết là mệnh nhạc lá đứa con dây mảnh nhắn chư tầng bà bôn bóng tầng côn và tiết là kết là mệnh thật hay bẹt cái ăn vốn này hay ta dương cú bó bóng chôn chiên dương ở cháu ban đại ọt để anh chè xua lên cho tết anh em kết ta tư mình rồi tu chì dương bao chất tử liên thả ai mau ta nà mà ta na hả bọn phụ khả mẹ chẳng lại xong vậy đi ai lớn nha bà sân chìm miết tập phụ nít đằng hai hai bọn phụ ai mau chui bọn phụ phía ba bọn phụ lời mạch ở lưới tiết ở bộ ma tại bọn phụ ấp mình lại tập hiếp bao hồi tiết vì chẳng anh là tấn đất này tôi chỉ dương bao trọ chìa bị xe thả lớn mau mà chốc bùm á ở bộ má đó nè, họ dương rút trăm công bệt rồi bây giờ trăm từ tua thầm tới trong chưa ta khám miên dương họ này hiện đặc mà tiệt á mẹ này đó là chân tới à nít đứa bọn ôn qua thật xế chúng ta tha bê ní mong đứa bà nà sọ nắng tại dương có vì mình chân dương mình chân khơi bọn ôn khám ai dương sẽ lập chi bà to
ảnh dứt thì thó đó. Đại tớ sắp nơi tớ rất ảm rích, đại tớ sắp nơi sốc hẹn, đòi sốc khá bị ba là bó kê. Bài chìa, ý anh ý, dây đi, dây tam. À khá ôn mùi. Đại viên dây bó, anh ý, dương sắc xá, dương bài tớ tam ở đâm tí. Ê, khá mai dương ác, miên làm tớ phiếp dương, miên cả lãnh bó dương, mình tí bết bó dương mùi, xong ngày anh chân bó, bắt lo mùi mà. ไอ้ประมงมาบ่บางคนขมายยืมแต่เวียอัดดังเต้นนะบางคนนั้นนี่ก่อนแต่จีกับนึกสกุลลีเลียหรือบ่ยมแต่มันเนี้ยขนมเลี้ยมแหละนักจีดนี่ยงเม่เนี้ยตัวจีกวัดประชังตัวจีกวัดมันประชังอย่างนั้นยืมเขาเหมือนดังเนี้ยยืมโดยยมยิ่งห่างดาวจังบางนี่เหมือนบางเวียนี่เหมือนเวียเกิดปีเรื่องดันเนี้ยการอยู่บ่ายเท่นะอ่ะแล้วได้ยืมปรังสังครูจนจีดขมายยืมขนมประเทศโอเคมาแต่จีดยืมดาวประเทศตะบอดดังไฮ มาเยื่อชุกเจี๊ยนะบางคนนะยังอดยิ่งเลี้ยงเนี่ยมาเยื่ออาชุกเจี๊ยนะจังตรังจมดอกนี้เยื่อสมดักกาพิจารณาด้วยต่อเติมรวมกึศต่างอ๊อกเนี่ยบันไตเยื่อรวมกึศเจตหาให้ด้วยมันได้บานเชี่ยปุลูกขังไล รบให้นั่งอ่านเรื่องอะไรนั่งกับปุ้งมาคลังคลานะให้ไอ้บ้านเจี๊ยรองครูทุนโกมาเลยเบี้ยหน้าฉลอยเตยตีมวยอังพวกปลายบ่อยยืมทะเลาะบ้านดักกาสังไซรุ่ยมาหาไอ้ท่านี่ยืมมันยีไปเรื่องกรรมปีชลองไอ้หรือไอ้เต้เนี่ยยืมส้มที่ยีตรำท่าและคณะประชัยกับเต้นั่งแฮดพอลเปิดประกอบ บ่นยัยตามอ่ะไปอยู่เนื้อแกเอาทาอันนี้ตีไปฉลองปีบัวปุ๋ยสบายซ้อนนั่งก็ลองมาไปทรอบสะซ้อยนั่งประกันปุ๋ยซักปุ๋ยสบายเลือกสมัยแต่ผมมกเรือทาผีบาลเราบ่ยืมก็บ้านทรอบเลือกได้หรือประกันปุ๋ยซักปอสมบูรณ์นี่ก็โดยเชี่ยสมัยแต่องค์การสหประชาชาตินั่งก็ทรอบบ้านเลือกได้แม่นหรือก็มันแม่นนะ แล้วอันนี้ลองมวยอะลองนู่นแล้วอะลองกับปงแต่ปงเดิมเมื่อได้บาสันจีไอ้นั่งปะปนโกนไอ้กรมกูซาไอ้มิ้นตุกวิริสโคโรนาแมนไอ้ประกาศตามไลโซมากนะจำไอ้ใส่ของก็ส่งเอาเรือทัพปีบาลบาดเจาะไอ้โจมากไอ้โลบานสังกูจีวัดไอ้หัวไอ้ผมมาเรื่องลองหรือก็ไอ้สกัดงบเนื้ออเมริกเมื่อไอ้ชลอยเมื่อลอง อ่ะลองสวยแล้วตรังไอ้ชลอยมาไอ้สกัดงบเจ้าเชียงเนอร์อเมริกโดยซาฟิริสโกรนะหรือมวยก็ไอ้สกัดเอาขมาเอาเป็ดขมาพี่บ่าวไอ้ชลอยนะอันนี้สมโตนะสมซัวนักเดือดไล่จำพวกบกกลอ่ะลองสกุลเดียดแต่มันเนี่ยเต้โอเคอ่ะไอ้กลมเสือคลังปีกไอ้คนน่ะไปอาบเต้นะ อันก็ไปอัพตาเฮงซีซอยจองจำเถอะแล้วยังเงี้ยตลอดบ่เรื่องในยืงจังพิจารณาวิ่งขยมในปีนี้บางปอนเวียนกัดสมกอลเคยเจ้าท้าสหรัฐอเมริกคว้ามานักอุปกรณ์สำหรับประยุทธ์ประชังโควิด แมนได้ตีรวมเตียงข้างอรบพองชลอยชมสู้สันแมนหรือมวยก็มันแมนตาสหรัฐอเมริกนั่งอรบได้กำปุ่งแต่ริลดาจุงงื้อวิริสโคโรนานี่ปัจจุบันนั่งกำปุ่งแต่คว้าส่งไปแต่มาแมนหรือมวยก็แมน จังเกิดเถิดตั้งสมนัวเนี่ยเถิดตั้งสมนัวตั้งสมนัวอย่างไรมหาประเทศกัมพูลอุตสาหกรรมกัมพูลเนปาลกัมพูลขั้วกบาลคืออเมริกนั่งกับรบนั่งให้อะไรสู้ท่าเฮ็ดไอ้บ้านจิตขวามา
hết ai bàn khóa, nên nát xoay trời. Tam ca bất chùm lối miền đối tỏ tử. Ông phục bài tập bà dương thlọc bàn phần dư chùm riêng bóng bà ôn dư vầy, hơi có tràn đòn đài, đây ông phí bà nhà hát chả rắc. Chả rắc rốt xí, chả rắc tùm nướng, chả rắc cao ơn khá luôn rồi bỏ bộ bộ. Á, phì chân nạm miền sẽ bày sò. Tiếp ổng lúc, lúc hẳn lệch, xong thì dây bà phía ở khay mà mắt. Lúc hẳn lệch. Bộ lúc hẳn lệch, bà hai chỉ xam sắp cho nằm bồn. Bộ lúc hẳn lệch chắp bà đám bắt đầu à cắp bà kê dịch giá. Chúc bà lạch, rồi bò cầm bách cầm bọc, nâu khăn ông bà tế rồi bọc luôn. Nên ở đây để chấm chọn chạm bàn. Ông lòng bà hai chỉ mà bọn bà mua nổi play. Má? Mà bọn bà mua nổi play. Mà bọn bà mua rồi cậu play. Cậu bây, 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 cứ thá. Dương khơi, bố ảm rách, bố ở rộp, chắp đám, lên, phá lắc, rộp bó, cầm bách tập bóc. Hai bố kê bàn rừng, mọc ai bà chia chết, bách lương, rộp bó dương, chỉ nét, phá lắc. Ai bố kê bờ, chẳng à rôn chạ, rộp bó kê, cứ thá, kê bắt ở linh. Kê bà can rực rồi bà kê thá kê thơ ta rồi bà na thông thông. Kê bà lật ta rốt cỏ, kê bà lật ta dân ho, kê bà lật ta nì vi, dạ dạ, lạ năng lạ. Kê băng rốt rô ta bà chay kê về chia na thông thông, kê lăng ta than bà chăn, kê lăng ta than bà ăn kia, kê lăng ta rốt rô than bà sốc bà sao. Sao y ná đâu? À, nó bàn lôi chở chiêng. Kê co sang khá bà rốt lương là bươn sắp tập bay rơi, buôn rơi kê lô mẹ nông mà mau mới nó. Mà kê mân rồi vô tê à rương sở phía xóm chắc cơ chơ chạc thông minh cầm bách cầm bọc cầm co cầm bông khăn ông nóng rộp tèng mạc bật mộc phòng tùm nánh chạp bảo huy à dễ chơi ra chạp chọc tùm nánh chạp bảo huy cầm bách cầm bọc ban trâu bộ sắp bay xo lô khẳng lệch rôn tèng ọ tèng sông mà ai bộ dương chỉ nạp phải lật. Hai bộ kế chăm bộ mô tinh từ dương tử vinh. Khăn ông đầm lại mùi thảo. Ca kích là bộ kế nốt cư về trăm trâu. Trăm trâu giả mạch. Đói xa ta chìm lướt của tiêu hoa ta sẽ bay chương à đi đa. Mùi sầm rạp. Bao phà lất nơi xa rạp ảm rịch. Vì trâu tại lụt là lơ tìm xa. Vì toa tại buôn phải ảm hồi đó ra. Tớp ách tình phẹp bản. Xin bà kê là nó ngắp thì bố là cam kê thay. Mà máu nó sắp ta thơ ca nó sắp kê mà máu này lớn nó sắp ta mà phây là la chiêng. Bà chiêng đọc là la nó tỉnh phó rồi. Chân bà ngay vì thở chai ông mà nó không cam mà co mà nè. Nó kết cam mà co thôi mà ra phóng kêu thường rộp ăn gì nhờ tiết xin mà bỏng mà. Đó chân kì rôn mà chân, kì rôn mà Khmer, kì rôn mà Việt Nam, kì rôn mà Philippines. Kì rung mà Pakistan, kì rung mà Bangladesh, kì rung mà Thái, kì rung mà Malaysia. Ở thua đây, thua hết đất vô tới. Lụi kì bình. Chẳng sắp bài chương Adidas mà cu đó nghe. Bà phải lắc nó sọc chân, bà đê nó sọc mai. Ai vô tờ lụi nấu, àm rịch năng bán, thấm chặt sắp bài sắp tờ lá. Rư còn mà rôi tờ lai chân tức kì ai, phở bà nè, kì ai bán bẹ. Sắp toàn đại tế. Ní chìa hai thói biên nít chạc căm. Đại ca lúc bộ kê kích thẳng chân. Chùm nành. Chẳng à robot. Robot nâng á. Robot nâng bán thơ ái. Rõ cách ca cầm bách cầm bốc. Đại dương đoàn khá hai tha chạp hồi nâng. Cứ tha tớ lẹp bằng túc mà lỡ bộ dương tặng ọ. Và chi chết à dì dương chỉ nẹp bà lắc tặng ọ. Ok đại tế. Vô lấy không dây chân. Bà. Mà tôi làm sao thằng ấy đó nghe. Xôm bay tại rung chắc má. Phải lật má. Còn nơi em lấy ạc miệt đây. Bố cái thà nó có phải cái bóc. Trong ba. Má mà sẽ lắc lụ. Lụ bỏ má. Bọn cứ xếp ấy. Nơi dọc bên dưỡng má. Mà sẽ lắc phải ảm hỏi. Bằng ca phì môn toàn làng thấy. Bày hỏi. Mẹ nà tinh bằng phải dù anh. Châu lăng. Bình tập lưu. Lớn gần miền hàn chế nhé, lột đó mà bọn
bọn phèm, bị bọn này nà chẳng ta, bà bị đau bình. Mà, sao khám ai, bây giờ lươi khám ai, mẹ nà tình phong. Mà cú phèm hối. Mà, sao khám ai, bà bố đó. Phèm hối, bàm rồi riêng á, tức chứ lòng bàm rồi lại cho bà. Anh đang dư lì dây cả, bật à lâu nha, xa rốt àm rách ở rộp. Cầm bông tay, cầm mong mà. Sao mấy ta mạc cho mắt toàn dễ hưởng, ốp bà co, bệt xem xe nha. อุปกรณ์ปริคาสกาปิบาลรบมันชนะดิคือผลัดในประเทศจันทร์ต่างอ๋อประเทศจันทร์จะได้รับรองต่างอ๋อบ่าจังเนี่ยนั่งหายพอสัมผัสเนี่ยขยมได้ยี่อัมพีหายพอตุ่มหนึ่งชุนบางโอนสับเป็นใจ ខ្ញុំជឿថាបងប្អូនធ្លាប់រៀនពីដើមខ្ញុំធ្លាប់រៀនពីដើមនៅក្នុងសៀវភៅសិក្សារបស់យើងគ្រូរបស់យើងធ្លាប់បាននិទានរឿងមួយយកមកសិក្សាគឺរឿងមេតបភ្លេចខ្លួនមេតបហ្នឹងគេហៅថាមេតបចិនមួយចឹងទៅអូឈ្នះទៅកន្លែងណាក៏ឈ្នះក៏ឈ្នះក៏ឡើងទៅជាស្ដេចឡើងទៅជាស្ដេចក្រាញ់ទ្រុតត្រាអូដែននគរហ្នឹងគឺតែនគរចំណុះរាប់រយប្រទេស บ่าเฮาจังเติ้ลดอลกลายเป็นละบ้านชุกใจนะชนะอ๋อมีศัตรูเฮาเมตอบนูบ่ไงบ่ไงอันมันกึดเอ้กึดตะพักกึดตะซีกึดตะปีเชียงรอมใส่ยีปิ้งแรงต่ออ๋อสบายนะสบายนะโดยซาซวยซาก็กระนำบัดผังไอ้เต้ว่าประเทศจำนวนนั้นคือถ้ามาชนะหน้าก็กิดดึกนะจำนวนซวยซาก็มาเอาไอ้สไลด์อ่องนุ่งคือถ้าสมบูรณ์ได้บ่า บ้านปั่นบ้านสับชนามกลอยมาเตียนเมาบ้องปอนก็มีนสตรีมีนสตรีลุกลอยโจลตะโกสไลด์อ่องนุกเปรูไฮสไลด์อ่องนั้นก่อนอาเกี้ยแผลตาปองปะโกน่าแล้วสตรีโจลดาวแวงยืมบ้านให้สไลด์นั้นเงือบลังเติงเงือบปีสวังมอสเติงเติง ទៀងដាវទៀងដាវរបស់គាត់ដែលធ្លាប់មុតស្រួចធ្លាប់មានជោគជ័យនៅគ្រប់សមរភូមិទាំងអស់គាត់ហូតចេញតែពីស្រោមហ្នឹងមកបាក់ជាពីរមកបាក់ជាពីរមកសួរថាបាក់ដល់ស្អីដាវទឹបរបស់គាត់នឹងបានត្រូវជ្រះស៊ីអស់លីងចង់បញ្ចប់ស្ដេចអង្គនោះក៏ទៅគេកាត់ក្បាលស្លាប់បាត់បងទៅមានបងប្អូនណាធ្លាប់ដែលបាន ធ្លាប់ដែលបានអ្នកដឹងរឿងដែលខ្ញុំនិទាននេះទេក្នុងសិភៅសិក្សាមានគេចង់និយាយថាកុំសបាយភ្លេចខ្លួនកុំភ្លើភ្លេចខ្លួនកុំសបាយនឹងជ័យជំនះរបស់ខ្លួនណាកុំស្ងប់កុំស្កប់ស្កល់ជាមួយនឹងសន្តិភាពនិយមពេកពួកស្បែកសធ្លាប់ត្រួតត្រា លើពួកស្បែកលឿងនិងពួកស្បែកខ្មៅអស់ជាច្រើនសតវត្សមកហើយមែនឬមួយក៏មែនពួកស្បែកសអាងនៅប្រាជ្ញានិងកម្លាំងខ្លាំងក្លារបស់ខ្លួនគេបានរុករៀនទន្ទ្រានគ្រប់ទ្វីបទាំងអស់ជាពិសេសទ្វីបអាស៊ីនិងទ្វីបអាហ្វ្រិកគេបានទាញយកផលប្រយោជន៍ពីពួកយើងទាំងអស់គ្នាណា យកទៅកសាងប្រទេសគេឲ្យរីកចម្រើនអញ្ចឹងពួកនោះពួកស្បៃសទាំងអស់នោះបានដេកលុងលក់ស្រមុកឲ្យកកខលនៅក្នុងស្ថានភាពសបាយរាប់រយឆ្នាំមកហើយមិនមែនតែរាប់សិបឆ្នាំទេបងប្អូនខ្ញុំបើពាក្យណារាប់រយឆ្នាំពួកនឹងអញ្ចឹងដោយអាមេរិកអីវ៉ាន់ហ្នឹងមិនបានបងប្អូនហ្នឹងឃើញទេ វាសបាយឥឡូវដល់ទៅពេលជួបគ្រោះអាសន្នឃើញសូមបីតែម៉ាស់សូមបីតែម៉ាស់បិទមុខក៏ត្រូវការទិញពីចិនទៅដែរអូខេឥឡូវខ្ញុំសូមលើកប៉ុណ្ណឹងខ្ញុំនិយាយនេះមិននិយាយក្នុងន័យក្នុងន័យគេហៅថាអបិយជំនឿគេហៅថាអានឹងកម្មពីអីទេអានេះខ្ញុំនិយាយអំពីអញ្ចឹង
đó tờ p vì thlop mình đã chụp rương kro thân nạc sao đó tờ p chụp chụp bánh hà nó chỉ là cho lại bắt mà chắc cả bà vô khơi nhé khách bắt mà chắc cả ấy. Bị pro vì át thlop chụp sẵn kriêm vì át thlop chụp ca lắm bạc vì át thlop chụp sẽ cái đây rong tốt cái vết thần này vì đang đập đi sẵn bài vì khó bị bụi dường chân mai dương cái đây thay cái đây Việt Nam thì đâu gì nó không làm bón dương nâng cái đây cứ ta chỉ bôn nâng cái đây của đây nâng cái đây sắt tại trâu rong cua là ra bộ bài so chi chuẩn chân dương thloap chọn cắt sẵn kìm dương thloap cây cỏ dương thloap lủng bạc đó tờ pê và chuốc rương đôi rương covid đi chỉ đào lúc này dương ắt chặt tóc thà rương ấy ở cha tê bà dương priệp thiếp tới cho môi sầm mai sầm kềm nè anh ấy giấy đánh từ lái ứng khăm ai muốn bà giấy ứng chân nó bằng giấy thế chân nó tăng bị bạ được bọt bạt và thò bà mau xin tung mà nó về từ lý giang la đấy lúc xe đó về chân thầm chua bưởng chân chân kì nghe nắng đó sai bàn kì nâng nổ sao phải toán chẳng mật nắng ấy đó từ bộ sầm mai sò đại viên mình thọt chụp sao đòi pê chụp chập làm sờ lằng cẳng mai dương hai thằng bắt mà chà cả bà bố scott bị bắt mà chà cả đấy cứ mình đang chơi chập akana chập akana ấy bố bị ăn đại chụp hưởng lên chẳng thòng cho anh lên mà phải bắt này ngọt prup đồ phục kẻ sẽ đánh được nơi ảm rất chỉ đạo nè à lỡ trong pral rụp hiệp môi ai bằng bọn mới rụp hiệp này cứ ở cha nè nè à lấy trong trong ai mơ bị tất tập tiếp sáng ngắt trường ngôm mùi nè đi sân nè nè New York mà bọn mới đặt tiệc trong New York à nè sáng ngắt trường ngôm thằng ngay và bọn mới sáng ngắt chân và tam a kia tam plaza thiên là nãy ván nó cứ và bọn mới đó nè và bọn mới này này cái thọ này dương mới à mới này hay tí trong tòa nắng tốt tòa đói sắp tòa mê rốt tòa ngọt rút mà lưng cốp các bà nắng à na chị anh ấy khá đấy nè cái bất rút hiếp thọt bị lơ à kia đó có vô mùi tòa mây ở dương mơ tòa tòa phim tí trong nhiêu do rồi bó xa rát à mệt